Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 29 May 2025. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu onena kuti akadapanda Mulungu kukhala nafe. Ndipo mawa wa lero ndi phunziro namba 9 limene likuchokera pa Esther 6 ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 13. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, usiku umenewo mfumu inalephera kugona tulo, choncho inayitanitsa buku limene amalembamo mbiri ya zamakedzana kuti amuwerengere. Anapeza kuti m'bukumo munalembedwa zoti Mordekai anaulula kuti Bigitana ndi Teresi, awiri mwa adindo ofulidwa a mfumu amene ankalonda pa khomo la chipinda cha mfumu, ndiwo anakonza chiwembu chofuna kupha mfumu Ahasuero. Mfumu inafunsa kuti, Kodi Mordekai anampatsa ulemu ndi ukulu wotani chifukwa cha chinthu chimene anachitachi? Atumiki ake anamuyankha kuti palibe chimene chinachitika kwa iye. Mfumu inati, Kodi ndani ali m'bwalomo? Tsono Hamani anali atangolowa kumene m'bwalo lakunja la nyumba yaufumu kuti akauze mfumu zokhomera Mordekai pa mtanda umene anamukonzera. Atumiki wake anayankha kuti, Hamani ndiye waima mu bwalo. Mlowetseni, mfumu inalamulira. Hamani atalowa, mfumu inafunsa kuti, Kodi timuchitire ulemu wotani munthu amene mfumu ikondweretsedwa naye? Tsono Hamani anaganiza mu mtima kuti, Kodi palinso ndani amene mfumu ingamulemekeze kuposa ine? Choncho Hamani anayankha mfumuyo kuti, Munthu amene mfumu ifuna kumuchitira ulemu imuchitire izi: anthu abwere ndi chovala chaufumu ndi kavalo amene mfumu imakwerapo wokhala ndi chizindikiro cha ufumu pamutu pake, ndipo mupereke chovala cha ufumu ndi kavalo kwa mmodzi wa akalonga a mfumu aulemu kwambiri. Ameneyu amuveke chovalacho munthu amene mfumu ikondweretsedwa naye. Akavekedwa chovalachi, amuyendetse m'misewu yonse ya mzinda atakwera pa kavalo wa mfumu. Kalongayo azifuula patsogolo pa munthuyu kuti, Ichi ndi chimene mfumu yachita kwa munthu amene yafuna kumuchitira ulemu. Mfumu inalamula Hamani kuti, Pita msanga katenge chovala chaufumu ndi kavalo, ndipo uchite monga wanenera kwa Mordekai Myuda amene amakhala pa chipata chaufumu. Usasiyeko china chilichonse chimene wanena. Choncho Hamani anatenga chovala ndi kavalo, namveka Mordekai chovalacho, ndipo anamuyendetsa m'misewu yonse ya mu mzinda atakwerapo pa kavalo, akufuula kuti, Ichi ndi chimene mfumu yachita kwa munthu amene yafuna kumuchitira ulemu. Pambuyo pake Mordekai anabwerera ku chipata cha mfumu, koma Hamani anapita msanga ku nyumba kwake akulira atafundira ku mutu wake. Hamani anauza Zeresi mkazi wake ndi abwenzi wake zonse zinamuchitikira. Anthu ake anzeru ndi akazi wake, mkazi wake Zeresi anamuuza kuti, popeza kuti Mordekai ndi Myuda amene mwayamba kale kugonja pamaso pake, ndiye kuti palibe chimene mungachitepo, mudzagwa ndithu pamaso pake. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti palibe munthu amene angatchingire Mulungu kuti asadalitse munthu. Zosatheka. Ameni. Abale, ndikudziwa ndife anthu amantha pakutengera kuti mwina nkutheka achaakuluakulu ena amene amatilamulira, amalamulira zinthu, ali nazo mphamvu. Maganizo nkumakhala kuti kapena mwina amenewa akhoza kukhala nazo mphamvu zakutchingira zina kuti zisakuchitikireni. Ndikudziwa ndikuyankhula ndi anthu amene nkutheka adaponderezedwa promotion, adaponderezedwa kulembedwa ntchito, adatsekerezedwa pena pake kuti chokoma china chisawachitikire, pena padali zokoma zina zoti ziafikire, koma wina adakatchingira pamenepo. Adapeza ndithu mamuna kuti akwatirane naye, lena adakadetserera, zidalephereka. Adapeza ndithu mkazi kuti akhoza kukhala pa banja, china chidapita nkukadameja, zidavuta. Pamachitachita amenewa zimafika pomaganizitsidwanso kuti kapena mwina munthu alileko kuthekera kwakuti akhoza kuyimitsa zimene Mulungu adamkonzera wina. Ndili ndi uthenga mawa lero kukutsimikizirani kuti ayi abale, nkosatheka kuti munthu akatchingire Mulungu kuti Mulunguyo asathandize munthu kapena kuti asadalitse munthu. Ayi, palibe mawu atemberero amene munthu akhoza kuyankhulirani amene akhoza kupangitsa kuti Mulungu achitiridwe road block kuti asadutseponso pokakuchitirani inu chokoma. Kosatheka. Ngati zina zidachitika m'mbuyomu zotsekereza pena ndi pena, Ambuye adangolola chifukwa chakuti wakukonzerani pena. Koma dziwani, kulibe munthu olengedwa ku dziko lapansi amene ali nazo mphamvu zakutchingira Mulungu kuti asachite kanthu. Zosatheka. Abusa, muti chiyani? Ngakhale fiti kumene, mabwana kumene, inde ngati ndi munthu kaya angelo kumene, sangakwanitse kumutchingira Mulungu kuti asachite kanthu pa munthu. Kosatheka. Ndi chifukwa chake sikoyenera kumapembedza munthu, sikoyenera kumadyoletsa banthu, sikoyenera basi chikhulupiriro chanu kumachizika mwa banthu. Aa, Mulungu ali yekha mwini wa zonse. Mulungu akafuna kudalitsa amadalitsa, akafuna kuchita kanthu amachita kanthu. Palibe munthu amene akhoza kutchingira. Kosatheka. Kamundimva kaya, abale okondedwa, dziwani kuti alipo anthu ambiri amene nkutheka sakufunirani zabwino ndipo amalimbana nanu kwambiri muzochuluka, koma chotsimikizika ndi chakuti palibe chimene angakuchiteni. Ichi mudziwe, okuopsezani ndi gulu, okudani ndi gulu, mukhoza kukhala ngati lilime pakati pa mano kuti okuzungulirani sakufunirani zabwino, koma dziwani, ngati mwanyamula chisomo cha Ambuye, ngati Yehova akondwera nanu, adzakuchitira chokoma. Okondedwa, ndi Mulungu wabwino uja amayala gome nkuona kwa adani. Ameni. Pale ndikutsimikizireni kuti Mulungu adzakuchitiranibe zokoma iwowo akuona ndi maso awo. Palibe munthu angayimitse zokoma zokukonzani Ambuye kuti zisakuchitikireni. Sikudzatheka, sikudzatheka. Abusa, mukambiranji zimenezi? Komatu ine pena pakeza ndivuta, inetu pena pakani chinji. Ayi, lilipo gawo lanu limene mukayimabe ndi Ambuye mudzaliona kuti haha, kodi Ambuye uja amafuna izi? Ndi Mulungu wabwino, ndi Mulungu wokhulupirika. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawo, okondedwa, tiphunzamo zinthu zingapo izi. Choyambirira, Mulungu wathu ndi Mulungu wa nthawi. Ameni. Ndikadakonda, abale okondedwa, mutamvetsetsa kwambiri zakuti Mulungu amene timpembedzayi amachita ndi nthawi. Iye uja sachedwa komanso safulumira, adakhazikika ndi kuchita pa zimene iye zimkomera. Amadalitsa ofuna kumdalitsa, ndipo palibe wina amene akhoza kutchinjiriza. Kosatheka. Ndikukambiranji nkhani ya nthawi? Mawu a Mulungu amene tawerengawo, okondedwa, izi zikukachitika pakatikati pa nthawi imene Hamani amafuna kupembedzedwa ndipo Mordekai amakana. Ndipo kukana kwa Mordekai okhala mu Yuda kumpembedza Hamani, nduna ya mfumu, kudapangitsa kuti Hamani akoze chiwembu chofuna kupha Ayuda onse. Ndipo makalata adalembedwa kale. At this time anali well prepared kuti akupha, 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 akupha Ayuda onse. Esther adapemphera monga adalangizidwa ndi Mordekai, nkuti nthawi iyi mfumu yamba yayimitsa kaye zokambirana kuti ipange attend mkazi wake. Ndiye mkazi wake akuti, "Angati chikakukomereni ndikukozeni phwando." Ndiye paka break kamene kaka pamene pakachitika nkhani iyi yokanena. Usiku wina, okondedwa, mfumu tuloso kaya imaganiza bwanji, kaya imafuna ipumule. Ndiye kuti tawerenga ndi mabuku. Powerenga mabuku ambiri adapeza kuti Mordekai uja amene anali mdani theretu wa Hamani adachita chokoma chopulumutsa mfumu. Kuti adaulula za chiwembu chimene wete adafuna kuchitira mfumu, koma sadapatsidwe reward yake nthawi imeneyo. Nde mfumu ikufunsa kuti, "Aa, kodi amene adachitidwapo kanthu?" Oyankha kuti palibe. Akuti, "Aha, nthawi yake yoti timchitire ija ndino." Nde nthawi imene nkutinso ahamaniso afika ndi kachiwembu kuti, "Ha, tiye tiyambeni kutekedza achina Mordekai achi, tiyambe kuapha." Ndekuti pophera Mordekai wakonza kale. Pomufunsa, monga tawerenga, "Ndingamchitire chiyani amene ndakukondwera naye?" poganiza kuti mwina zikho zobwera kwa iye, adakamba zambiri za ulema kuti techita zomwezo kwa Mordekai Muyuda, moti adakachitira mdani wake amene wamkonzera kale kuti akamphere, koma ndikumpatsa ulemu kwambiri. Yehova adakonza kuti nthawi imene adzachitira ulemu Mordekai ndi imeneyi, nthawi imene adzaonetsera ukulu wake ndi imeneyi, nthawi imene adayiulula chiwembu ichi ndi kusalandira dalitso lake, mphoto yake. Mwina nkutheka Mordekai adadandaula, osadziwa kuti Mulungu wakonza nthawi ina imene ili so special, wakonza nthawi ina imene idzakhala yofunikira kwambiri. Ndikuyankhula ndi wena pano amene nkutheka mudayesa kuchita zina zabwino zimene zipatso zake simudazione. Sikuti zatha ayi, ilipo nthawi imene Mulungu adzayionetsera chimenechi, adzakuchitani chokoma, chifukwa Mulunguyi amachita ndi nthawi. Ameni. Ndimati ndikupempheni ndikudandaulirana abale okondedwa kuti musamakhale anthu okhumudwa msanga. Mulungu sayendera malingaliro anu, amayendera zimene adakhazikitsa yekha pamaso pano. Amachita ndi nthawi Mulungu. Aleluya. Koma chondikondweretsa, mnthawi yake nkuti amachita chokoma kwa ana wake. Ndipo musade nkhawa, ilipo nthawi yanu imene idzaonekera ulemerero wake pa moyo wanu. Ameni. Ndipo Mulungu amachita izizi mwa njira zake zosamvetsetseka. At this time Mordekai akukakumbukiridwa nthawi imene mfumu yangosowa tulo, ikukagwira mabuku amene adalemba za Mordekai, okawerenga woswa akawerengapo zokamba za Mordekai. And nthawi iyi ndi nthawi imene Mordekai anafunika chisomo cha Ambuye chimuonekere kuti akhoza kupulumuka ndi mtundu wake. At that right time God intervened. Mulungu adaonetsa mu nthawi yake yabwino. Abale okondedwa, sikuti zina zikapanda kuchitika monga mmene inu simumaganizira, it means zasokonekera. Tidzikumbukira ndife olengedwa, tidzikumbukira tili m'manja mwa Mulungu, tidzikumbukira alipo Yehova amene amasamala za ana wake, ndipo tili pansi pa ulemerero wake. Abale, Mulungu akuchita nafe, ndi Mulungu wa nthawi, ndi Mulungu wa nthawi, ali kudziwa. Koma chotsimikizika kwambiri nchakuti muli m'manja mwa Mulungu wa nthawi. Aleluya. Kuna nkutheka wena adakuponderezani pena. Yehova ndiye kuti nthawi imene amafuna zikuchitikire si imeneyo, ali kudziwa chimene akuchita, chimene mudzanena mawu akuti, "Mulungu amandikonda, Mulungu sadandiyiwale, Mulungu ali nane limodzi." Nthawi imene Mordekai amakatengedwa kuti akavale chovala cha ulemu, adachita modzidzimutsidwa kuti, "Ha, ine mmati zidatha, ine mmati zidayiwalika, mwinanso ndafika pokhumudwa, ndafika potaya mtima, koma taonani zimene Ambuye wachita lero, uzandidzidzimutsa, ndikukanika kukhala chete, ndikulakalaka kungokuwa kuti aleluya. Ine Mulungu wandidabwitsa, wandigwedeza kwambiri." Ndi mmene amachitira. Ndikuyankhula ndi wena pano amene munayamba kutaya mtima, munayamba kutaya mtima kuti, "Aine basi, I'm giving up zinthuzi basi, mwina Mulungu kudalembedwa kuti basi zidzachitikanso." Adakuuza ndani? Ndi Mulungu wa nthawi, ndi Mulungu wa nthawi, ndi Mulungu wa nthawi. Amachita chomkomera, akudziwa zokoma za ana wake, akudziwa chokhumba cha mtima wanu, ali ndi malingaliro okoma pa moyo wanu, sadakutayeni. Kungoti tili m'masiku amene anthu tikumafuna kuti moyo uziyenda monga mmene timaganizira. Akondedwa, mukadzafika pa mulingo ovomereza kuti moyo wanga uli m'manja mwa Mulungu ndipo ndimadalira Mulungu, simudzakhumudwa. Siku lako chita plan ayi, siku lako kulingalira ayi, koma above everything know kuti Mulungu ndiye controller wakena kalikonse ka moyo wanu. Aleluya. Ine zilipo zina zambiri zimene matha kuchita plan nkusachitika monga ndimaganizira. Ndimati, "Ambuye, muli kudziwa chofunika kwambiri kuposa malingaliro anga, ndiyendera pulani yanu." Olo ndikamapanga, ndikamakonzekera zinthu, timadziwa kuti uku kunkulingalira kwanga, koma woposa ine ndiye Yehova. Akatsimikiza kuti zitere, zitero; akawonjezerapo, zitero; akachotserapo, zitero. Poti moyo wanga, nthawi yanga, kalikonse ndikake. Ndipo malemba akuti, "Odala amene sakhumudwa chifukwa cha Khristu Yesu." Imeneyi nde timati kudzichepetsa, timati kugonjera, timati kutsimikizira kuti uli pansi pa ulamuliro wa Mulungu, kumafika povomereza. Mordekai adadekha namakhabe pa chipata ngati mlonda, koma atachita chabwino, idakwana nthawi, chachikulu chidachitika. Haleluya! Chachiwiri ndicho, okondedwa, kutheka kwa mapulani ena a iwo osakufunirani zabwino sikutanthauza kuti Mulungu walephera, ayi. Koma Mulungu amafuna kuti ifikepo nthawi yakuti aonetsere ukulu wake. Ndikuti chani, abale okondedwa? Alipo anthu osakufunirani zabwino, oyipidwa nawo inuyo, mumawanyasa iwo akamakuonani, ndipo timapulani tawo, tinkhanza tawo, kuyipa mtima kwawo, kusachita bwino kwawo, pena kumakhala ngati kukutheka. Pochita iwo izi, amalimbikitsidwa namati ali nazo mphamvu, ali nako kuthekera, ali nawo ulamuliro, akhoza kuchita kena kalikonse, wosadziwa akuwatengera pena pamene Chauta akawatikite pothera. Takumbukani mmene ana a Israeli amachoka kwa Igupto, Mulungu adalola kuti Farao ndi akavalo ake ndi asilikali ake awatsatirebe ana a Israeli ajaso otulukatuluka. Adalola pa Exodo 14 kuti awatsatire chifukwa Mulungu anali ndi chokhazikika chokawatikitira pa nyanja. Tikadawerenga, tikadapeza kuti adawamaliza wonse. Ndiye mudziwe, okondedwa, nthawi zina akamaoneka ngati okufunirani zoyipa akukhala ngati akuwina, ka demotion kachitika kukuchitirani inuyo, kumakhala kuti pena akungodzala manyazi awo amawa. Mulungu amafuna kuti adzawaphunzitse mwa manyazi kwambiri, ndipo sadzayiwala moyo wawo wonse. Ndikukamba inezi, okondedwa, mundikhulupirire, zidachitika pa ofesi ina, abale okondedwa. Mkulu wina amene anali bwana nthawi imeneyo amakhomerera wena kuti asamapite ku sukulu ukachita maphunziro apamwamba, ndi amawazunza kwambiri, kunyasidwa nazo kwambiri. Akangomva ka rumour kakuti wina wake ali ndi mayeso akukalemba pena pake, mpamene amamutuma ku ntchito yakutali. Anthu achimachita kuvutika kwambiri, kuchondelera, pena pena ukhanga lunyanyalitsana kwina kuka workshop kena basi umayika umayika workshop nthawi yonena kuti akudziwa mzawo akakhala kuti ali m'mayeso, kuti asemphane nazo ndithu ndalamazo. Anthu kumapirira, usapita nawo ku workshop kuja, umakachita mayeso aja. Abale, dziko mperete akati about 10, omalizira uja ndi amakhala oyambirira. Adamaliza sukulu movutikira, pepala lapamwamba nkulipeza movutikira, ma promotion nkubwera. Zidachitika kondera kuti abwana pamenepo adawachotsa abwana akulu pha, kuwachotsa kuti, "Ayi, pitani pena, ndipo kuyamba kwa lero bwana wamkulu akhala uyu amene ali mpepala la ubwanadi wamkulu." Pa ofesi pomwepo awa akambe kuchita ripoti kwa uja amene amamuvuta. Imagine, malo aja adakhala ngati kuti ndi mgahena wa moto, chifukwa tsopano bwana wamkulu zedi, ma levels angapo mmwamba mwake, ndiye mwe uja amamuchita chipongwe. Abale, Mulungu ndiwodabwitsa kwambiri zedi. Now ndikunena kuti nthawi zina wena akamakuchitani chipongwe, nthawi zina timapulani tawo tikamakhala ngati tikutheka, Musamaone ngati kuti Mulungu walephera. Musamapange conclusion yoti ayi, ngati zatheka poterepa, that means Mulungu wanga wantaya, Mulungu wanga wanlekerera. Ayi, akudziwa chimene akuchita. Akukoza nyengo imene idzakhala phunziro, idzakhala chibalo, idzakhala chipweteko, idzakhala chiwawu kwa uyu wankhanza Mordekai. Idafika nyengo yake, ndipo Hamani nyengo ya chiwawu idafika, idafika. Adakoza mapulani ambiri omamnyoza Mordekai, omampeputsa, koma at this time Mordekai akukavala ulemerero okapatsidwa ndi Hamani yemweyo uja amafuna azimpembedzo. Adayenda naye m'misewu yonse akukuwa, "Okondedwa, mvetsani, uyu ndi amene mfumu yamchitira chokoma," mpaka maugontha munthu. Ndipo Baibulo likuti adapita kwawo ndi manyazi ambiri, mpaka uchita kuphimba nkhope, chifukwa chakuti anali ngati duna ya mfumu yoli ya ulemu duli. Adakapereka ulemu kwa amene amamunyoza kwa nthawi yayitali. Phunziro lowawa kwambiri, mbama ya pagulu imeneyi. Ndikambenanu nonse amene mamvetsa ena kupweteka, mukamakoza mapulani anu nkumatheka, musaganize ngati mukupambana. Nkutheka Mulungu akulola kuti mumere mapiko kwambiri zedi, kuti akakutotholani patali, mukagwecha fufu mimba, mukamve kupweteka, mukagwecha mutu. Samalani. Nkwabwino kukhala ndi mtendere ndi anthu onse, nkwabwino kufunira wina zokoma. Nusabale amene mwina nyengo zanu zikumakhala zilimba pena ndi pena, dziwani alipo Mulungu amene ndi wanthawi. Akachita kanthu kamadzidzimutsa. Ndi Mulungu wodabwitsa kwambiri zedi. Ameni. Kanthu kena ndi akabala, okondedwa, kunena kuti ukamadziyenereza munthu umakhumudwa komatu kwambiri zedi. Hamani amadziyenereza kwambiri. Ati mfumu ikundigwira mtima mmene ikufunsira kumufunsa Hamani za munthu amene akamchita chokoma. Ikuti, "Kodi munthu amene mfumu yakondweretsedwa naye kwambiri tingamchitire chiyani?" Ndi Baibulo likuti Hamani akuti adaganiza kuti, "Kodi aliponso wina amene mfumu ingamchitire chokoma woposa ine?" Now adayamba kukamba zimene iye amalakalaka zitamchitikire. Kunena kwina, Hamani amafuna atakhala mfumu iyeyo. Ndi adayamba kukamba, amchitire izi, amchitire izi, chifukwa adadziyenereza, adadziyikapo, amatenga iye ndiye pothera, osadziwa nchamanyazi chimene chidzamchitikira. Abale, ndimati ndikambe nanu, inu yonse ndinu Mulungu ayi, ndipo simudzakhala Mulungu ayi. Ndinu olengedwa, odwala chifine anga aliyense achitira. Therefore muzidziyang'ana ngati ndinu munthu amene sopena muli ndi zofoka zina simungathe kuchita. Musamayang'ane zimene muli nazo ngati gwero lopwetekera anthu ena. Mudzachita manyazi kwambiri, chifukwa alipo Mulungu amene akhoza kumchitira wina chokoma opanda thandizo lanu. Olo muli ndi mphamvu zanu ndi kudziwika kanu, mutafuna kuti inuyo muyimitse, sizidzatheka kutero. Musamadziganizire ngati muliko nokha, ndinu nokha nkwanira. Mulakwa. Moyo umene udampweteketsa Hamani. Anthu ambiri amene amaganiza ngati kuti akhoza kulamulira anthu onse, akhoza kutchingira anthu onse, akhoza kupondereza anthu onse, akhoza kuyika pansi anthu onse, ndi amene amakhala ndi malingaliro ngati amene Hamani anali nawo. Koma ndipane ndikuwuzani, aliko Mulungu wodabwitsa amene amachita zina monga iye Mulungu ali yekha mwini wa zonse. Adakwanitsa kumchititsa manyazi Hamani, adakwanitsa kumuyika pansi Hamani. Ndi Mulungu wodabwitsa kwambiri, ndi Mulungu wodabwitsa kwambiri. Simungatchingire zimene Mulungu adakonza. Taona na this time Mulungu adampanga humiliate Hamani, ndi amene adakapereka ulemu waukulu kwa amene amafuna kuti adzimpatsa ulemu. Ndi Mulungu wodabwitsa kwambiri zedi, palibe amene angatchingire ayi. Ndeni mati ndikambe nanu, mukhale nawo mtima wovomereza kuti Mulungu akadalitsa munthu palibe amene angatchingire. Therefore amene adalitsikawo achiteni support. Chofunika nkuwachita support kuti malingaliro achauta adzithekabe. Chotsiriza, abale okondedwa, Ah, umaona abwenzi okhala nawo. Anthu onse amene amakulimbikitsani zoyipa, ndikukuuzani, akukukankhirani kutsoka, chifukwa palibe munthu amene angalimbane ndi Mulungu ye ndi kuwina ayi. Atapita ku nyumba kwake Hamani mwamanyazi kwambiri, atakauza akazi ake ndi abwenzi wake, adayamba kumulimbikitsa kuti munafunika kuti muchitepo kanthu, chifukwa muoneka ngati kuti mwayamba kugonja zateremu, kumupemerera kuti achite kanthu kena. Koma tamvetserani, ine ndimati mudziyang'anizana ndi chilungamo, musamantengeka ndi zilimbikitso zonse zilipo zina zidzakupweteketsani kwambiri. Khalani moyo wodzichepetsa, wozindikira kuti palibe munthu amene angatchingire madalitso a wina, wozindikira kuti Mulungu ndiye pothera pa zonse, wodziwa kuti ngati Yehova akuchita ndi ine akhoza kuchitanso ndi awo. Koma no ena akamakuuza ndinu nokha, hey, mwatere izi ndi malingaliro amene asokoneza anthu ambiri andale, asokoneza anthu ambiri ogwira ntchito mabwana, asokoneza atumiki a Mulungu, asokoneza adindo ambiri. Malingaliro odziona kuti mpothera amenewa adzakupweteketsani. Ndimati ndikambirana abale okondedwa, inu amene mmadzitcha opemphera, limbikitsani wena pa zinthu zoona, zothandiza ndi zogwirizana ndi mawu a Mulungu. Koma izi zopanda pake, zofuna kuti wina adzichita wina chipongwe, palibe munthu amene angalimbane ndi plani ya Yehova ye ndi kuwina ayi. Okumba dzenje adzagwamo yekha. Mawu awa ndi oona. Mkazi wake wa Hamani, mambala atherero, munthu wachabe, azinzake a Hamani, anthu opanda pake, sadamthandize, adamulimbikitsa zinthu zopusa. Ndikuyankhula ndi wena pano amene mukulimbikitsika pa zinthu zoti zikuthandizani. Okulimbikitsaniwa akukankhirani mbuna ameneyo, chifukwa akufuna akugwiritsani live wire. Simungalimbane nchauta ino ndikuwina, zosatheka. I challenge you, simudzapambana. Adayesa Hamani mpaka ukozatu mtanda umene amati akankhomererapo Mordekai, adakakhomedwapo ndi iye mwini. Itatembenuka, italimba mkandiro, idavuta kwambiri zedi. I tell you, lolani bwanji mukhale anthu otembenuka mtima, amenenso mudzayende ndi anthu otembenuka mtima, malangizo amene mudzimvera a anthu otembenuka mtima, olemekeza Mulungu kuti ndiye mwini wa zonse, odziwa palibe angatchingire zimene Mulungu adakhazikitsa. Amen. Ndipo ife tonse tamvani mawu awa, dziwani ankhanza aliko ku dziko lapansi, oyipa mtima alipo ku dziko lapansi, osakufunira bwino alipo ku dziko lapansi, olimbana nanu aliko ku dziko lapansi, koma sadzakhoza kutchingira zimene Mulungu adakonza kale za moyo wanu. Chimene chili chanu chidzakupezani. Imanibe pamaso pa Ambuye namkhulupirira. Musade nkhawa ndi nyengo zimene zili kuntchito kwanu, kunyumba kwanu, kumudzi kwanu, zopatsa mantha, zoyankhulayankhula za anthu, timaplanda tisakuopseni. Osewa ndi olengedwa, osewa si Mulungu. At any time Mulungu akhoza kusintha kena kalikonse. Ngati Yehova ali ndinu, adzakukanizani ndi ndani? Imanibe ndi Ambuye ndipo mudzakhala opambana, popeza Mulungu ndiye mwini wa zonse. Ambuye akulimbikitseni ndi mawu amenewa. Amen.